Alhamdulillah pagi ini saya dengan Ustadz Sultan sedang melihat-lihat kondisi rumah Ustadz Ali Mustafa yang tadi malam sekitar jam 2 tertimpa pohon yang cukup besar. Nah, ini kondisi di dalam rumah Pak Ustadz Ali Mustafa. Ada ranting pohon yang cukup besar masuk ke dalam. Begitu juga di ruang tamu, terus di ruangan belakang, di kamar juga kelihatan semuanya berantakan. Kondisi kamar yang cukup hancur, rusak, tembus, bahkan ada batang-batang kayu yang sampai masuk ke dalam. Ini yang sudah dipangkas sama Ustadz Ali di kamar tidur, sehingga menyebabkan Ali kepalanya dijahit. Begitu juga anaknya, istrinya saat ini masih berada di rumah sakit ya, di GMC. Nah, ini kondisi di belakang, di dapur. Anaknya sepertinya ada informasi bahwa sudah kembali setelah dirawat di DMC. Nah, ini kondisi rumah beliau yang memang cukup hancur. Nah, terus saya melihat di bagian luar. Nah, ini kelihatan jelas sekali. Dapurnya hancur semua. Wah, pohonnya sangat besar itu masih berada di atas rumahnya. Dan saya melihat dari sisi yang cukup lumayan tinggi ya. Saya naik ini untuk mengetahui sebesar apa sih pohon yang menimpa rumahnya. Wah, ternyata luar biasa, ini cukup besar sekali. Nah, ini rumah beliau. Pohon-pohon, ranting pohon dengan pohonnya yang batangnya cukup besar. Nah, memang luar biasa nih musibah yang menimpa Ustadz Ali Mustafa. Syukur Allah selamatkan dia dah. Alhamdulillah ya, walaupun beliau luka ringan, beliau masih selamatkan Ustadz Ali dan keluarganya. Nah, ini ada Ustadz Sultan, ketua DPW, yang ikut melihat kondisi awal keberadaan rumah beliau. Demikian.